Antain, na baill urlabhra, go ddíra tá geis lei sin? Na baill urlabhra sin na páirteanna den bhéal a úsáidtear le faoi leith dhéanamh, agus ní chaithí tú gáil ag rangéige le festival go bhfuil na lepaí an, nó na bhéala, nó na urlabhra, nó go bhíanam a bhógad orthú. Ar a tíomhaistí den bhéal sin tá na fiacla uachtarracha agus íochttarracha, agus tá an teangaí an darnáid. Agus hiag leat de hangi úsáid le cinál camchuirt a thart thart ar de bhéal hain. Ma churann tú bar de hangi tíomhhir den na fiacla an uachtar. Ba cheart go maithe abalta rud a wathúin sin tá sé cosí le drimhag in sin na gobú amach, agus sin taine a thugtar ar sin an talamholalas, agus ní chaithí tú cibhnú ar an ainm sin a festival go bhfuil se an, agus go muintear úsáidas. Ba lean tú ort níos fuide siar an sin, tuí tú cofada leis an charabal, agus sin taine a thugann locht a bhéarla ar sin the hard palate, agus is aim ionta fástanach atá an, mar seart plata atá an, agus tá sé crué. Agus má lean tú ort níos fuide siar, tuí tú ad leis an chogulas, agus sin rud atá sin an taine a thugtar sin is a bhéarla the soft palate. Agus sin iad in éidir sin iad na baill urlabhra. Agus bheis leat sampla dún den dóim muintear úsáidteastú le fuam faoi leith dhéanamh? sé becheart léirú le sampla, agus is minic a deir siad ar a telefís ná buin tréala seo sa bhaile, a bhhailm daoine tréala bhainte seo sa bhaile le go méas acu héin becheart. Ma deir tú na rudí seo mar ceart bechóir go méid le mothú agus istí de bhéal hain. Tá dá tí sa ghéalaigh, tá tí leathan agus tí cúil. Tóir té don té a bhfuil páirtear chuigas, agus níl defar bíad ar an dá acail sin té agus té acail ceann acu leathan agus ceann acu cúil. An dáinneantar an ceann leathan, churann tú tasach na teanga a gonne chúil na bhéacla an uachtar t. Fuam buntréalas má tú a chafad seo sa bhaile t. Fuam réasanta leidir atá a deirtear sa ghéalaigh. An ceann céalann sin bíon tasach na teanga bulan sin a gonne an alabholalas, an drimhag sin romá caintearthaí, agus t atá sin. Agus chuigas dó aberteannar nós teach té teolaí, agus is mar sin a dhéantar an uam sin. Agus is tálam an táhairt a bhain na seo, bíon daoine cábhar bíon siad cinál buartha nach bhfuil siad an na fuaimeanna seo thart lá, ach má bhíon an logad amach ceart ar na baill urlabhra, má bhíon an teangaí san áit ceart, má leanann tú na tráracha mar a deartha, tuí na fuaimeanna seo leat, agus beitún an fuam ar bí do bhfuil sa ghéalaigh a réit go soillir.